Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada hari ini kita dapat berjumpa dalam satu seminar, yaitu seminar 50 Penang International Multidiscipline Conference 2024, Anjuran Global Academic Excellence, yang mana sepatutnya kita harus syukuri bahwa pada hari ini kita dapat share berkaitan dengan kajian kami berkaitan dengan sistem pengurusan skim khairat kematian di masjid, yakni yang dimaksud di sini adalah Masjid Tengku Salahuddin, Sungai Petani Kedah, dalam memperkasa sosial ekonomi halal. Kita paham bahwasanya dalam kehidupan di dunia ini kita akan menghadapi yang namanya suatu kematian. Oleh sebab itu, di dalam menghadapi kematian kita perlu menyediakan suatu persediaan bekal di mana kita memerlukan satu pengurusan pengebumian ketika seseorang muslim menghadapi kematian. Apa yang kita dapati bahwasanya skim khairat kematian merupakan suatu tabungan atau simpanan daripada ahli yang menyertai skim ini, yang mana ianya berbentuk suatu tabungan yang mengandungi unsur bantuan keuangan yang mana akan diberikan kepada keluarga semati bagi menampung kos dan perbelanjaan proses pengebumian. Dan kita tahu bahwasanya sememangnya pada zaman sekarang ini banyak melibatkan pembiayaan kos yang tinggi, termasuk di sini kos-kos yang diperlukan ketika ahli keluarga mengalami kematian atau memerlukan kebumian. Kos daripada memandikan, kos mengafan, termasuk sholat, dan juga pada akhirnya ke ke kubur, yaitu dengan menggali kubur sehingga sampai ditamatkan ataupun selesaikan upacara pengebumian. Skim khairat kematian ini merupakan salah satu yakni usaha daripada orang Islam yang mana dilakukan atau diuruskan di institusi masjid. Oleh sebab itu, kita melihat bahwasanya masjid ini merupakan satu titik sentral dalam membentuk masyarakat. Ya, ini yang dimaksudnya dari masyarakat Melayu, di mana masyarakat Melayu sangat memegang teguh, sangat mengambil berat, sangat memberikan satu kerjasama yang baik kepada masjid untuk memberikan program-program yang inovatif, dan diantaranya adalah berkaitan dengan pengurusan khairat kematian. Dan kita melihat bahwasanya pengurusan khairat kematian ini telah pun juga diamalkan di Masjid Tengku Salahuddin, Sungai Petani, Kedah. Dan kita dapati bahwasanya elemen ataupun mekanisme daripada khairat kematian ini membawa kepada sosial ekonomi halal, yaitu di mana masyarakat dapat yang menjadi ahli dapat merasai bagaimana bersosial antara satu sama yang lain, bagaimana mereka boleh membentuk satu community ekonomi yang mengandungi unsur halal. Mereka bertabaruk satu sama lain untuk memberikan satu sumbangan kepada para ahli yang terlibat di dalam khairat kematian. Oke, bermula daripada masjid. Kita ketahui bahwasanya masjid ini adalah rumah Allah Subhanahu wa taala, yang mana sejak zaman Rasulullah SAW merupakan salah satu tempat ibadah dan juga tempat beraktiviti ataupun mengadakan mana-mana program.
Oleh sebab itu, masjid adalah merupakan salah satu tempat yang sangat efisien dalam melaksanakan program-program kebajikan. Mengimarkan masjid telah kita ketahui bahwasanya terdapat dalam surah Al-Taubah ayat yang ke-18, di mana Allah telah berfirman yang maksudnya bahwa hanya saja yang layak memamurkan atau menghidupkan masjid-masjid itu ialah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, serta mendirikan sembahyang dan menunaikan zakat dan tidak takut melainkan kepada Allah. Dengan adanya sifat-sifat tersebut, maka adalah diharapkan mereka menjadi dari golongan yang mendapat petunjuk. Jadi inilah orang-orang yang sentiasa akan mengimarahkan masjid. Orang-orang yang beriman, orang-orang yang sentiasa dekat dengan masjid dengan cara mereka membaca Al-Quran di masjid, eh, melakukan sholat di dalamnya, dan melakukan aktiviti-aktiviti kebajikan yang dapat bermanfaat kepada jamaah masjid. Imarah dapat dibagi kepada dua, yaitu hissi dan maknawi, sebagaimana yang dikemukakan oleh Syekh As-Sabuni dalam tafsir uh, ayat ini. Dan kita mengetahui bahasanya dalam hissi ini kita melihat bahwa imarah masjid adalah dengan mempercantik masjid, memelihara masjid, membangunkan masjid dengan cara yang baik, dan juga dalam masjid itu kena dipelihara, dijaga agar tidak rusak, dan memudahkan fasiliti-fasiliti yang akan digunakan oleh umat Islam untuk melakukan ibadah. Makna daripada makna manawi imarah adalah bagaimana seorang dapat memaknai ibadah di masjid itu secara maknawi, secara ruhi. Mereka dapat beribadah pada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang selesa. Oleh sebab itu, usaha mengimarahkan institusi masjid perlu kepada ahli jabatan kuasa, di mana ahli jabatan kuasa masjid ini akan mentadbir, mengurus semua aktiviti-aktiviti sepanjang berada di masjid dengan penuh amanah, dan dapat mengendalikan semua hal ehwal masjid yang diperlukan dalam mengimarahkan masjid. Kemudian berkaitan dengan apa program yang pun telah dilaksanakan oleh masjid, yaitu Sium Khairat Kematian. Kita tahu bahwasanya Khairat Kematian merupakan satu tradisi ataupun adat warisan unik bagi masyarakat Melayu. Kita tahu bahwasanya dahulu masyarakat Melayu bila menghadapi salah seorang daripada keluarga dia ataupun daripada mana-mana apa namanya kematian, maka mereka akan berkumpul untuk mengumpulkan apa namanya bantuan keuangan. Dan ini melihat bahwasanya apa tujuan mereka? Tujuan mereka tidak lain hanya untuk bagaimana mereka menyempurnakan pelaksanaan daripada mengurus pengebumian mayat yang berada di Malaysia ini. Jadi tradisi budaya masyarakat Melayu di Malaysia ini memang menggalakkan dan sangat sesuai dengan syariat Islam. Oleh sebab itu, dalam mengurus kematian ini ada berhukum fardu ain. Ya, ini dilakukan oleh salah seorang ke atas mana mayat di kawasan yang tersebut. Dan segi mukhara kematian ini merupakan satu bantuan keuangan yang diberikan oleh pihak masjid sebagai pengurus kepada keluarga semati. Untuk apa? Untuk membiayai kos pengurusan jenazah dan proses pengebumian. Dan tidak hanya di dalam adat atau tidak hanya di dalam suatu ayat Quran yang menyokong tentang kebajikan-kebajikan dalam yang perlu dilakukan dibuat untuk kematian ini. Tetapi juga terdapat section yang 7, 1, 2, B, dan C, enactment pentadbiran Undang-Undang Islam Negeri Selangor 2003, PAIS 2003 menjelaskan bahwa maksud khairat di sini ialah usaha membantu kesejahteraan sosial masyarakat Islam di Malaysia. Oke, di sini kita tampilkan beberapa ataupun sebagian daripada pengurusan segi mukhar kematian di Masjid Tengku Salahuddin Sungai Petani Kedah, yang mana kita melihat bahwasanya institut ataupun jawatan kuasa masjid semuanya di masjid ini atas inisiatif mereka lah orang yang mengendalikan dan menguruskan khairat kematian. So apa dia punya prinsip-prinsip di tabarruk ataupun menderma
secara sosial ekonomi halal. Artinya, ia bagikan satu mekanisme muamalat. Mereka menderma, bertabarruk, menyumbang satu sama lain ke arah untuk membantu satu sama lain. Dan dasar ini adalah bertawun, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, atau saling tolong menolong antara satu lain dalam kebajikan adalah hal yang sangat digalakkan. Bahkan di sini dalam konsep halal dikatakan mereka amalan ini adalah amalan yang dihalalkan atau pendidikan. Oke, proses pemantauan dan auditan keuangan dijalankan pada 3 bulan. Kenapa? Untuk memastikan khairat benar-benar sampai kepada ahli kematian. Di dalam jadwal ini telah pun dilihat, yang silahkan lihat, dirujuk bahwa menerima si mati pengurusan si mati ada pengurusan ini, nilai manfaatnya yang diterima adalah 1.500, dan warisnya pada istri dan anak yang berumur 1 tahun sehingga 21 tahun 500. Kemudian berumur 29 hari tinggi setahun 300. Dan ini sebagian daripada yang kita paparkan, dan masih perlu kita melihat lagi kepada kepada mekanisme. Kalau begitu, usaha untuk melapor ataupun menyumbang kepada ahli-ahli yang terlibat dalam sistem kematian ini adalah sangat baik. Oke, dan kesimpulannya bahwa khairat kematian telah pun diamalkan di Tunku Salahuddin di Sungai Petani Kedah, merupakan satu implikasi kepada kesejahteraan sosial masyarakat yang berada di sekitar masjid tersebut. Dan tentunya di dalam skim kematian ini juga merupakan suatu inisiatif agar ditambah juga perkhidmatan, sokongan emosi dan psikologi kepada keluarga si mati. Dan tentunya ketika orang mengalami kematian, dia mengalami kesusahan. Oleh sebab itu perlu adanya suatu sokongan secara emosi dan psikologi, dan juga sokongan-sokongan yang dalam bentuk keuangan. Dan kita ketahui bahwa skim kematian dapat mengatasi jurang kesenjangan sosial dan sosial ekonomi halal dalam komuniti Islam. Wallahu ta'ala alam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.